Охтон бараммат мастаах, уолан бүппэт уулаах, тохтооххо хороммут дьоллоох, бастакка бараммат баайдаах, киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо, бука барыгытыгар аламай күн сылымынан үмүк күн үтүө булуохтун. Хас сарсыарда ахсын саҥа күн биэриини иилээн-саҕалаан ытыаҕым бүгүн мин, Микита Инита, бүгүн балаҕан ыйын 11 күнэ, нэдиэлэ күнэ, сэрэдэ, орто күн. Онтон күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиэхэ хайаатар даҕаны интэриэһинэй ыалдьыттар, хайаатар даҕаны эһиэхэ туһалаах кэпсэтиилэр, сүбэлэр, амалар баар буолуохтара уонна биллэн турар, хайаатар даҕаны биһиэхэ интэриэһинэй сюжеттар бааллар. Онтон күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн үлэһиттэрэ, корреспонденнара, ыытааччылара эһиэхэ анааннар интэриэһинэй сюжеттары бэлэмнээбиттэрин эми бүгүн хайаатар даҕаны көрүөхпүт. Онтон мин докумуоннарым киин үлэһиттэрэ бүгүн эһиэхэ кэлэннэр туох ханнык дьон бу МФЦ-га бараннар босхо юридическай көмөнү туһаныахтарын сөбүн туһунан кэпсиэхтэрэ. Иккиһинэн биһиэхэ буоллаҕына Аргыс кредит сервис кэлэн Аргыс кредит кэлэн кэпсиэҕэ. Аргыс кредит буолла эмиэ лотереяны тоору сылдьар, онтон өссө ол туһунан өссө туох улар ураты сонуннаахтарын эмиэ кэлэн кэпсиэхтэрэ уонна Псай Про диэн бу уйулҕаны ыытар уйулҕаны уйулҕа көмөлөһө үлэһиттэр буоллаҕа дии онон эмиэ психологическай көмөнү кимнээххэ уонна оттон туох хайдах дьоҥҥо оҥоһулларын уонна кимнээххэ оҥоһулларын туһунан эмиэ кэлэн кэпсиэхтэрэ. Биһиэхэ интернет ситимитигэр суруйа олоруоххутун сөп 8914 279 сүрбикки 62 нүмергэ эһиги истиҥ илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, сонуннаргытын, тыа сиригэр дьэ туох хандах буола турарын эһиги хаартыскалааҥҥыт, видеолааҥҥыт харса суох үллэстэ олоруоххутун сөп. Онон күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэриини үүттээх чэйгитин куттаҥҥыт, сандалыгытыгар тулалыы олороҥҥут, астына дуоһуйа көрүҥ диэн ыҥырабын. Онно күндү көрөөччүлэрбит оттон халлаан туруга хайдаҕый, хайдах таннаһаптаах дьыахтаахпытый билигин истиэххэ, билиэххэ. Сахабыт сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн сарсыарда алта чааска киин улуустарга аҕыс, күнүһүн 10 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэргэ сарсыарда алтаҕа тоҕус, күнүһүн 14 градуска тиийэ итийиэҕэ. Соҕуруу улуустарга түөрт, күнүһүн биэс, Бүлүү умнаһынан сарсыарда алта чааска 6 градус сылаас, күнүс 10 градус эмиэ 10 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Өлүнэ алын тардыытынан сарсыарда алтаҕа 10, күнүһүн 15 градуска тиийэ тиийиэҕэ, арҕаа улуустарга 1, күнүһүн 8 градус буолуоҕа. Халыма Индигиир улуустарыгар сарсыарда алта чааска 6 градус сылаас этэ, күнүһүн 11 градуска тиийэ сылыйыаҕа, Дьааҥыга 5, күнүһүн 14 градуска тиийэ тиийиэҕэ. Хотугулуу улуустарга сарда 6 чааска 7 градус сылаас, салгын батта күнүһүн 8 градус итии, итии 8 градуска тиийэ тиийиэҕэ, онтон Туймаадабытыгар дьоллоох Дьулусу куораппытыгар сарда 6 чааска 9 градус сылаас, салгын баттаһана 736 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 6-11 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа, күнүһүн 11-14 градус буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайт иһитиннэрэр, эрэннэрэр. Онтон күндү көрөөччүлэрбит күһүҥҥү бүтэһик ылааҥы күннэри баттаһа эһиги хайаатар даҕаны айылҕаҕа тахсан сынньанан, айылҕа эбэ хотунтан күүс-уох ылынан бу дьэ кэлэр кыстыкпытыгар, үлэбитигэр, харбытыгар, онно үөрэхпитигэр хайаатар даҕаны сэниэ эбиниэхтээхпит. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит Сахабыт сирин сүрүн сонуннарыгар киириэххэйиҥ. Үтүө сарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр психологтар улаханнык көмөлөһөллөр. Кинилэр биирдиилээн уонна бөлөҕүнэн дьарыктары ыыталлар, Ростов-на-Дону уонна Уһук Илин уокуругун госпиталларыгар баран бааһырбыт байыастар уйулҕаларын уоскуталлар. Ону таһынан контрагынан сулууспаҕа бараары сылдьааччыларга сүбэлииллэр, киһи куурбут уйулҕата биир күнүнэн, аҕыйах хонугунан уруккутун курдук холкутугар түспэт. Ол иһин психологтар ый-ыйдаан арахсыбакка араас ньыманан ньыманы туттан дьарыктаналлар. Бу психологическай дьарыктар барыта босхо ыытыллаллар уонна көмөлөһүннэрэр киһи аата, суола этиллибэт, тарҕатыллыбат. Ларга улаана специалистарбыт сразу ыгаты сразу көрсөн уолаттары передовойтан раненый уолаттары көрсөллөр, бортунан аҕалаллар. Ол бортунан кэлбит уолаттар онно сразу сахалар бааргыт то уроженцы Якутии диэн инти хахалыы хаҥалыы хахалыы куолаһы дэстэнэр уолаттар ханаалара көтөҕөллөр. Этэргылы уолаттар бастакы ханааларын онно этинэллэр. Уоскуйбуттарын кэннэ дальше мен үлэлэһэллэр. Бүлүү куоратыгар Роман Николаев аатынан саҥа сквер баар буолла. Кини Саха Республикатын хапсаҕайга спорт маастара, 2 сыллаах ыытыллыбыт норуоттар иккардаларынааҕы Азия оҕолорун кыттыылааҕа, бастакы президент Михаил Николаев аатынан стипендия лауреата буолар. Роман кылгас олорон чаҕылхай холобур буолар олоҕун үйэтитэн кини доҕотторо, төрөппүттэрэ итиэннэ оруктаах түөлбэ олохтоохторо көҕүлээн бу саҥа тутуу олоххо киирдэ. Манна Роман Николаев олоҕун сырдатар хаартыскалар көрдөрүүгэ тураллар, спортивнай тренажердар чөл олоххо эт-хаан сайдарыгар көҕүлүүллэр. Онон бу саҥа сквер мэлдьи оҕо аймах, ыччат дьон сөбүлээн дьарыктанар миэстэтинэн буолуоҕа диэн тэрийээччилэр эрэллээхтэр. Биһиги Ромабыт кылгас да буоллар үрдээх чаҕылхай олоҕолорун ааста. Бу биһиги оҕобут аатын үйэтитэр искибиэр тутуллубутунан биһиги махтал тылларын этэбит. Ити иннинэ боллаана спартакиада тэриллибит эбит микрорайоннарынан. Онно урддаах туга микрорайонна бастаабыт Олин кинерге маннык площадка бериллибит. Онон туһанан бу юбилейдаах сылга бу площадка тутулунна. Отой кылгас кэмиһигэр бу биһи манан бу өттүгэр чугас олорбуппут. Ол иһин манна биһи Ромабыт элбэхтик хөтүөлээбит, оонньообут, көрүлээбит сирэ. Киин куоракка аҕам саастаахтар уонна доруобуйаларынан хааччахтаахтар интернат дьиэлэрин икки спартакиада ыытыллар. Күрэххэ Капитоновка интернат дьиэтиттэн, Нам социальнай геронтологическай кииниттэн уонна республикатааҕы кырдьаҕастар, инбэлииттэр интернат дьиэлэриттэн барыта 37 спортсмен кыттар. Спортивнай тэрээһиҥҥэ бильярд, остуол тенниһэ, дуобат, саахымат, дартс уонна национальнай оонньуу көрүҥнэрэ киирдилэр. Министерство спорта, Министерство труда и социального развития иккиэн бииргэ үлэлииллэрэ бу улахан тэрээһини тэрийдибит. Отто бу тэрээһин сыллата бара туруо диэн эрэнэбит. Онно уопсайынан программа активное долголетие диэн диэҥҥэ киирэммит эмиэ бу тэрээһини уопсайынан интернеккэ олорооччу кырдьаҕастары уһуннук активнай позициялаах олоххо олоххо интэриэстэрин сүтэрбэттэрин курдук. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Саха сирэ информация сулууспа үлэһиттэригэр махтанабыт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит көмүс күһүн кэлиитэ оҕуруот үүнүүтүн хомуйан кыһыҥҥы кыстыкка хаһаанар түбүк үүнэр күннэрэ тиийэн тиксэн кэлэлэр. Хаһаайкалар эрэ буолбакка улахан бааһыналар хомуурдары хомуурдарын эмиэ үгэнэ буолла диэбиттэр. Биһиги устар бөлөхпүт Нам улууһун бааһынатыгар сырытта үүнүү хайдаҕый кэлэр сюжети көрүөххэйиҥ. Нам улууһун Хамаҕатта нэһилиэгиттэн чугас сытар бааһынаҕа үлэ-хамнас оргуйан олорор. Кыахтаах комбайн түргэн-түргэнник бааһынаны эргийэр. Комбайҥҥа алта киһи туран хортуоппуйун ардыллар, сыыс отун быраҕаллар. Акату устудьуоннара практикаларын бу курдук туһалаахтык атаараллар. Хастар да хаскал үлэлигитий? Хассарда тоҕустан киһи халтаҕаду. Күнү быһа комбайн өтөрөбүт. Жестко бэх бабай. Хана онныгын баһана көрөлүкпүн. Аты бахана. Биһиэнэ кыра баһана бабай. Дьиэҕэ оннук үлэлиигин ба илиигинэн. Антон маннык бахан комбайн бар, ыныр улахан баһана. Ха бассыым кэллэҕин дьоннук. Хотугу кытыл бааһынай хаһаайыстыбаҕа биһиги иккис килиэппитин хортуосканы сүрүннээн үүннэрэллэр. Маны таһынан үс га хаппыыста, биэс га моркуоп уонна быйыл үс гаҕа сүбүөкүлэни хото олордубуттар. Нэһилиэнньэ урукку курдук күһүҥҥү өттүгэр сразу элбэх хаппыыстаны иҥин ылбат буолаалы. Урут буллаҕына били ас кэмчик буолан элбэх куулуланнар ону хайыыллар була. Тууһаан, хаһаан, хаһаналлар этэ. Билин була маҕаһыыҥҥа баар. Ол иһин дьон онно үөрэнэ хаалда, постоянно маҕаһыыҥҥа баара. Онтон буллаҕына биһи, например, хаппыыстабытын хатан хранить гыммаппыт. Максимум олох чэ сытыйар ону элбэхтэ переборкаламмыт саҥа дьылга диэри тириэрдэбит. Онтон именно овощной хранилищелаахпыт этэ олор биһи, например, сааска диэри үчүгэй хранениелаах хаппыыстаны атылыахпыт этэ буолла. Быйыл Намҥа халаан уута кэлэн хойутаан үүннэрбиттэр. Уу аҕалбыт бөҕүн сыыһын субуотунньук көмөтүнэн ыраастаабыттар, сир куурарын кэтэһэн бириэмэ арыый тардыллыбыт. Хойутаан олордубуппут, онтон сылтаан маны уу ылбыт буолан манна быйыл дьабарабыт онно туохпут суох, күтэрбит суох. Бу бааһынаҕа. Ол иһин быйыл туочча эмиэ туора куһаан үчүгэйдээх курдук. Бааһынаҕа үлэлиир комбайн 100 киһини солбуйар, онон аныгы техника көмөтө улахан. Салгыы тыраахтарынан хортуоппуй хараллар сиригэр илдьэн сүөкүүллэр, онтон наардааһын саҕаланар. Манна Нам оскуолаларыттан улахан кылаас оҕолоро күлэ-сала эйдэмнээхтик мэниктии хортуоппуйу наардыыллар. Хас сыл аайы кэлэн маннык практикаланабыт. Хартуоска переборкалыы сылдьабыт. Онно хороҕор Бөтүҥҥэ баран хартуоска хостооччубут деген. Типа атыстаһыачабыт. Үөрэнэр үчүгэй манна кэлин үлэлиир. Аты манна кэлэн үлэлиир үчүгэй буолуо. Сарсыардаттан киэһээҥҥи диэри иһирдьэннэн-таһырдьаннан үлэ үгэнэ, күн-дьыл былдьаһыга. Бааһынай хаһаайыстыба быйыл 320 туонна хортуосканы ылар былааннаах. Ардах суоҕун да иһин үүнүү куһаҕана суох. Сибиэһэй хортуосканы уонна оҕуруот аһын аны уһуйааҥҥа, оскуолаларга итиэннэ маҕаһыыннарынан ыыталыа. Дьулус Иванов, Андрей Рукавишников Саҥа күн Нам улууһа Хамаҕатта. Күндү көрөөччүлэр биит дьэ саҥа күҥҥү тэһиэхэ үтүөнэрэ түстээтин, кэрэнэрэ кэрэһилээтин, топпуккут эрэ тобустун, толкуйдаабыккыт эрэ туоллун диэн сарсыардааҥҥы алгыс тылбын эһиэхэ анаатаҕым олохтун. Күндү көрөөччүлэр биит биһигинниин бииргэ буолун, билигин кылгас тохтобул угуйук. Онтон биһиэхэ буоллаҕына истиҥ илдьиттэрбит кэлэн сыталлар. Ол курдук биһиэхэ биһиэхэ интернет ситиммитигэр кэлэннэр тохтоло суох кэлэ тураллар диэххэ наада. Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын туйгуна, дьиэ кэргэн тапталлаах ийэтэ, эбээтэ, кэргэнэ, Таатта улууһун Чымнаайытын олохтооҕо Парасковья Андреева Андреевна Иевлева бүгүн күн сирин көрбүт күнэ. 65 сааһын туолбут дьоһун кэрэ-мааны күҥҥүнэн кэргэнэ Терентий Николаевич уонна оҕолоро, сиэннэрэ эҕэрдэ бастыҥын ыыталлар. Күндү киһилэригэр көрүү куруутун үөрэ, мичилийэ, сылаас алаһа дьиэ мааны хотуна буолаҥҥын барыбытын тапталынан угуттуу сырыт диэн этэллэр. Доруобай дьоллоох буол диэн алгыыллар. Ити курдук биһиэхэ интернет ситимитигэр суруйан эҕэрдэлэргин ыытар сөп. Этэҥҥэ буолун, биһигини бииргэ буолун. Дьэ курдук биһиэхэ интернет ситимигэр илдьиттэрбит кэлэ тураллар. Уонна оттон быйыл Россияҕа дьиэ кэргэн Саха сиригэр оҕо Уус Алдаҥҥа аҕа сылыгар балаҕан ыйын сэттис күнүгэр түөрт геройдаах Байаҕантай нэһилиэгэр төрдүн үс сыл дьон доруобуйатын туһугар үлэлээбит үлэ тыыл ветерана СССР доруобуйа харыстабылын туйгуна 115 сылын көрсө Готовцев Никита Васильевич кинигэтин сүрэхтэниитэ буолла. Махтал бука барыгытыгар бары үлэлэспит, ахтыы биэрбит, тэрээһиҥҥэ көмөлөспүт, кыттыбыт бар дьоммутугар, оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ диэбиттэр. Онон күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ ити курдук истиҥ илдьиттэргиттиин, эҕэрдэлэргиттиин, сонуннаргыттын үллэстэ олоруоххутун сөп. Онтон эһиги суши сиргитин төһө сөбүлүүгүтүй? Мин холобур төрүт аспын ордоробун. Ол да буоллар биирдэ эмит суши сиэн көрөххө сөп диэн. Онтон Дьылысы куораппыт олохтоохторо сушини төһө сөбүлүүллэр эбитий? Айина Власьева устубут сюжетын көрүөххэйиҥ. Элбэхтэ ас доставкатын көмөтүнэн туттаҕытый? Онтон примерно ыйга биирдэ иккитэ диэбит курдук. Тугу заказтааччыгытый? Тон роллы набордары ылааччым, тохтор удон игин. Бура ханнык сушины ордорон хигитий? Филадельфия уонна горячая ролла. Төһө элбэхтэ доставка көмөтүнэн туттаҕытый? По праздникам, либо иногда. Тугу заказтааччыгытый? Пицца, суши. Ханнык сушины, пиццаны сөбүлүүгүтүй? Гавайскую и Филадельфия. Элбэхтэ. Ханнык астары заказтааччыгыный? Роллы. Чаще всего. Саамай сөбүлүүр сушин ханныгый? Филадельфия. Наши. Арааһыны роллы, суши, өрөбүллэргэ. Анда самый-самый сөбүлүүр сушигыт ханныгый? Филадельфия, унаги-маги. Ну, тохтя хайаби. Побаловать себя инден курдукка. Тугу заказтааччыгытый обычно? Биги би на суши сөбүлүүбүт. Онно пицца Ханнык сушилары сөбүлүүгүнүй? Ой, самый сөбүлүүрүм он Филадельфия. Унаги Филадельфия. Онна запеченный дар. Неделяга үстө түттө. Ханнык сушины саамай сөбүлүүгүтүй? Терияки. Элбэхтэ доставка көмөтүнэн туттаҕытый? Не так часто. Ханнык сушилары сөбүлүүгүтүй? Ханнык суши вид, да? Филадельфия или какие-нибудь такие, типа с клубничкой, с манго, не. Онтон пицца? Пицца, соусом барбекю. Филадельфия, наверное. Наһаа часто заказтааччым. Онтон заказтыыр буоллаххытына тугу заказтааччыгытый? Суши, пицца. Ханнык сушины ордороҕутуй? Горячий дары. Но по праздникам и когда настроение хорошее. А что любите заказывать? Суши. А какое суши самое любимое? Ну, Филадельфия классика. Төһө элбэхтэ ас доставкатын көмөтүнэн туттаҕыный? Сороҕор элбэх буолааччы, то есть харчым элбэх буоллаҕына. Онтон ханнык астары заказтааччыгыный? В основном сушилары заказтыыбын, жареный роллар. Самый тапталлаах выбордарым. По праздникам бывает, он на... Атын как бывает. Тугу заказтааччыгытый обычно? Суши, пицца или Ханнык сушилары сөбүлээн сиигитий? Филадельфия, горячие роллы. В раз в месяц, два раза в месяц. Ханнык тугу заказтааччыгытый? Обычно пиццу, суши. В неделю, наверное, два раза один. А какой ваш любимый? Набор любимый. Набор Я его любимый? люблю очень. Это откуда? Из Ям-Яма. Спасибо. Аллах аппытыгар олорон салгыы айаннатан иһэбит, ол курдук биһиэхэ бүгүн бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүтүгэр студиябытыгар ыалдьыппытын уруйдуой кыллы көрсөбүт. Ол курдук мин докумуоннарым киин сүрүн юрист консультана Христофор Никитич Слепцов ыалдьыттылар өрүтү. Дьэ бу мин докумуоннарым киин МФЦ диэххэ дии. МФЦ иһинэн сүрдээх улахан проект барыл оҥоһуллубут. Уртуркаттан бу Россия гражданнарыгар көрүлүөхтээх босхо юридическай көмө диэн. Бу ханнык көҥө тирэҕирэри уонна туох санааттан бу оҥоһулуннай? Ити квалифицированный юридическай көмөнү көмө конституциянан онно федеральный законга көрүлһэл жарһып, оннук быраап бар диэн. Босхо юридическай көмө туспа түбэлтэлэргэ бериллэр, федеральный закон көрүлүү түбэлтэлэргэр. МФЦ буоллаҕына Саха сиригэр ити босхо юридическай көмө государство систематыгар кыттыылаах буолар. Устной, письменной консультациялары биэрэбит. Араас правовой характердаах докумуоннарын оҥорон биэрэбит. Заявлениялары, үҥсүүлэри диэбит курдук. Онно буоллаҕына суукка, органнарга, тэрилтэлэргэ представитель курдук буолуохпутун сөп. МФЦ буоллаҕына бу сыл туруорбута сөп. Ити көмүскэлэ суох дьон араҥаларыгар бырааптарын, сокуоннай интэриэстэрин көмүскээһиҥҥэ, нэһилиэк правовой грамотностарын үрдэтиигэ уонна ити босхо Саха сиригэр босхо юридическай көмө хааччыйыытын сыал курдук туруорбута. Сөбөрөтөн сибидде санатан диэххэ, бу көмөнөн ханнык хайысхаларга уонна кимнэх туһаныахтарын сөбүй? Ити буоллаҕына босхо юридическай көмөнөн туһанар категориялар ити федеральный сокуоҥҥа онно Саха сирин сокуонугар сурулла сылдьаллар сөп босхо юридическай көмө туһунан. Ол буоллаҕына ити Кыра доходтаах дьиэ кэргэн, оҕо иитэ ылбыт дьиэ кэргэн, многодетный дьиэ кэргэн, бастакы иккис группалаах инбэлииттэр, инбэлиит оҕолоох ыаллар диэн курдук. Оннук ити категориялар спиһэгин МФЦ сайтыгар хайыхха көрүөххэ. Хэбонтон ханнык вопростарга ыйтыыларга дьон быдан тон ханнык вопростар кэннэ долгутар эбиттэр? Элбэхтэ кэлэн хайыр диэххэ ыйталлары. Оттон бу юристтар хөп МФЦ юристара ити бу эппитим курдук сокуонунан көрүллүбүт түбэлтэлэргэ эрэ маннык правовой консультация берэллэр. Ону таһынан юридическай көмө туох правовой характердаах буолуохтаах. Уголовнай, административнай дьыалаларга хата сатаан көмөлөспөппүт. Тоҕо ыйытаргар сокуонунан көрүллүбэтэх оннук көмө. Ити дьиэ кэргэн хамсаабат баай-дуол боппуруоһун туһунан оҕо дьиэ кэргэҥҥэ оҕо иитэ ылар боппуруоһун туһунан сөп. Ити коммунальнай өҥө туһанааччыларыгар бырааптарын көмүскээһинэ, трудовой быраап көмүскээһинэ, алимент ирдиитигэр оннук элбэх хайысханан үлэлиибит. Договордары, сүбэлэһиилэри, сайабылыанньалары, үҥсүүлэри, көрдүүлэри оҥорон биэрэбит. Оннук ити льготный категориялар хөп, сокуонунан көрүллүбүт льготный категориялар МФЦ-га тиийэн заявление биэриэхтэрин сөп, босхо юридическай көмө туһунан. Сөп, онтон ыраах хоту сытар улуустартан хаайтар даҕаны биһиги көрөччүлэрдээх буолуохтаахпын, ыраах хоту сытар улуустар бу өҥөнөн, бу көмөнөн хайдах туһаныахтарын сөбүй? Маннык диэн этиэм сөп. Бу МФЦ-га хайдах юридическай көмө туһунан заявление биэриэххэ сөбүй диэн. Бастаан туран личный приемна личный приемы кэлиэхтэрин сөп. Дьокуускайга Амосова уонаҕыска, Нерюнгри куоракка Карла Маркса 15 адреска кэлэн ылыахтарын сөп. Записьтанан эбэтэр тыыннаах очередынан талон ылан приемга кириэхтэрин сөп. Ону таһынан ити Е-Якутия диэн государственный муниципальный өҥөлөрү регионнааҕы порталынан заявление биэриэхтэрин сөп, босхо юридическай көмө туһунан. Телефонунан телефон горячей линия диэн сервис бар. Бөһөн 615 нөмерге эрийэн правовой характердаах вопростаах буоллахтарына онно консультация ылыахтарын сөп. Район олохтоохторо ити хас биирдии МФЦ Саха сиригэр баар МФЦ отделениетигэр тиийэн специалистар нөҥүө заявление уонна докумуоннары биэриэхтэрин сөп. Ол специалистар ити заявлениени уонна докумуоннары биһиэхэ юристарга уже биэрэллэр. Көрөөччүлэрбит эмиэ биһиэхэ интернет ситимитигэр ыйтыларгытын биэрэлэр оккутун сөп 8914 279 22 62 нүмерге баҕар ким эрэ долгутар ыйтыылар бааллара буолуо. Онтон бу өҥөнү биһиги түлүпүн өҥө, сэлэспэн өҥө туһаныахпытын сөп дуо? Ити эрдэ курдук телефон нөҥүө правовой маннык характердаах вопростаах буоллаххытына эриэн ыйытыаххытын сөп. Эппитим курдук бион 6 15 нөмерге тоҕустан биэскэ диэри үлэлииллэр. Понедельниктан пятницаҕа диэри. Сөп онотон бу МФЦ иһинэн диэххэ дуу эбэтэр бу уопсайынан федеральнай тэрилтэ туох саҥа барыллар, проекттар, былааннар бааллары уонна дьоҥҥо сэргэҕэ туох дьоҥҥо сэргэҕэ туох саҥа сонун киириэ диэн иһитиннэрэҕиний? Оттон ити бу босхо юридическай көмө хайысхатынан саҥа ити бу категориялар киирбиттэрэ. Ити участники СВО бэйэлэрэ, кинилэр дьиэ кэргэннэрэ эмиэ бырааптаахтар босхо ити юридическай көмө ылар. Онно ити туох диэхпин сөбүй? Онно ити портал, ити МФЦ Саха портал нөҥүө любой маннык правовой характердаах туһунан, услуга туһунан консультациялыахха сөп. Обратная связь диэн бар консультация диэн. Онно ыйытыаххытын сөп. Сөп, онотон кэлэн ыалдьыттаабыккар махтаныахпытын иннинэ көрөөччүлэрбитин саҥа үүммүт күнүнэн, көмүс күһүнэн эҕэрдэтэ. Саха сирин олохтоохторун эҕэрдэлиибин, көрсүөххэ диэри. Сөп. Көрөөччүлэрбит биһиэхэ интернет ситимигэр илдьиттэрбит тохтоло суох кэлэ тураллар. Ол курдук үтүөһэ сырданан, саҥа күн ыытааччыта. Эйиэхэ үтүөһэ сырданан, Кэбээйи улууһун Ситтэ нэһилиэгэр ППМИ программатынан аныгылыы оҥоһуулаах уот остуолбалара туран, дьон-сэргэ олорор усулуобуйата лаппа тубуста диэбиттэр. Ол чэрчитинэн Ситтэҕэ уоппутун үөрүүлээхтик уматыы бырааһынньыгар бырааһынньыга буолан ааста. Олохтоох дьаһалта баһылыга Ситтэбит олохтоохторун эҕэрдэлээтэ. Тэрээһин түмүгэр бар дьоммутугар улахан минньигэс тордунан күндүлээтибит. Бу чахчы даҕаны Кэбээйи улууһун Ситтэ нэһилиэгэ сонуннарынан көхтөөхтөр, онтон сонуннарынан сонуннар нөҥө көрдөххө бу дойдуга олох күстүү оргуйа турара көстөр диэххэ наадамнан. Күндү көрөөччүлэрбит, үүммүт күҥҥүт эһиэхэ үтүөнү түстээтин, туппуккут эрэ тобустун, толкуйдаабыккыт эрэ туоллун диэн алгыс тылбытынан билигин кылгас тохтобулга, угуйукка барыахпыт. Күндү көрөөччүлэрбит, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Сарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт, студияҕа Лилия Варовская үлэлиибин. Можайскай уулуссатын 13 дьиэтин бастакы бэһис корпустарын бас билээччилэрэ 10 сыл буолан баран докумуонунан хамсаабат баай-дуол барымтатын сурукка киллэриэхтэрэ. Бу туһунан баһаарыныыны Дьокуускай куорат суутугар ыллылар. Хас да сыллаах мөккүөр түмүк кирдииһинэн олохтоохтор дьэ Росреестр нөҥүө бас билии быраабын оҥоттороллоро хаалла. Республикатааҕы Умнас тимир көлө суолун 11-истэн 25 километригэр диэри учаастагын капитальнай өрөмүөннээһин салҕанар. Билигин суол техническэй бэлэмэ 80 бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр. Былаан быһыытынан эбийиэк алтынньыга түмүктэнэн, олоххо киириэхтээх бэдэрээттиир тэрилтэ иһитиннэрбитинэн, графиктан хаалыы бэлиэтэммэт. Күн бүгүн тротуардара аспааллааһын үлэтэ барар, бэлиэтиир буоллахха, суолга барыта 9000 погоннай метрэ уһуннаах тротуар, 300 кэриҥэ суол бэлиэтэ уонна тыһыынчаттан тахса тыаһы-ууһа аччатар экраннар туруохтара. Алтынньыга олоххо киллэриэхтээхпит. Бүгүн күннээххэ объекпут уопсай техническэй бэлэмэ 79 сыалай 4 быраһыан, аҕыс сыалай 2 километр кэриэтэ усталаах суол асфалланна, суол араарар балаһата оҥоһуллунна, графиктан хаалыта суох үлэ бара турар. Биэк уопсай уһуна аҕыс сыла 2 километр, түөрт полосалаах, кытыларынан пешеходнай тротуардаах, 12 автобус сохтобула баар буолар, 11 светофор комплекса көрүллүөхтээх уонна суолбут устата икки өттүнэн сырдатыы баар буолуоҕа. Аҕа дойдуну көмүскээччилэр судаарыстыбаннай пуонда Саха сиринээҕи салаата аһыллыаҕыттан Хүрбаҕас тыһыынчаттан тахса киһи хабааннаах уопсайа 360 кэриҥэ тэрээһин ыытылынна. Онтон 2024 сылга фонда филиала барыта 273 тэрээһини тэрийдэ. Ол иһигэр оҕону уонна ыччаты Аҕа дойдуга бэриниилээх буолууга иитэр 95 тэрээһин, 123 спортивнай уонна культурнай, анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын хорсун быһыылаах ааттарын үйэтитиигэ 47 тэрээһин ыытылынна. Атырдьах айын 24 күнүттэн 28 күнүгэр диэри республика муниципальнай оройуоннарыттан анал байыаннай дьайыыга өлбүт дьон дьиэ кэргэннэрин чилиэннэрэ «Своих не бросаем» социально-патриотическай проекка тимир суол тууругар кытыннылар. Фонда регионнааҕы филиалын эпиэкэтигэр сылдьар дьиэ кэргэттэр «Волжский вояж» программа чэрчитинэн Москва, Казань, Йошкар-Ола уонна Аллараа Новгород куораттарыгар араас экскурсияларга, мастер-класстарга, тэрээһиннэргэ сырыттылар. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Майа олохтоохторугар анаан республикатааҕы элбэх өҥөнү оҥорор киин өссө биир саҥа офиһын Докторов аатынан уулуссаҕа турар дьылабыай киин маҥнайгы этээһигэр арыйдылар. Сантан эттэххэ, МФЦ филиала улууска Аллараа Бэстээххэ үлэлиир. Бу сыл кулун тутар ыйыгар Майаҕа биир үлэһиттээх офис арыллан үлэтин саҕалаабыта. Онуоха нэһилиэнньэ судаарыстыбаннай уонна муниципальнай өҥөлөрүнэн туһанар кыаҕын учуоттаан туран, дьон-сэргэ олоҕо-дьаһаҕа туруктаах буоларыгар, баар боппуруостарын миэстэтигэр быһаарарга саҥа арыллыбыт офиска эбии икки исписэлиис үлэлиэҕэ. Нэһилиэнньэҕэ маннык туһалаах дьаһал ыытыллан, тыа сирин олохтоохторо олорор сирдэринэн миэстэтигэр судаарыстыбаттан көрүллэр өҥөлөрү кэмигэр уонна толору туһаналларыгар кыаҕы биэрэр. Бу көһөн кэлбиттэрэ наһаа үчүгэй эбит. Бастан туран хайда эрэ сыантыр. Иккиһинэн бу кэлбит кабинеттара сып-сырдык, сып-сылаас. Хайда эрэ киһи Астына-астына киирэр. Элбэх олорор олохпостордоох, кэтэһээччигэ, буочарка олорор дьоҥҥо эмиэ элбэх сымнаҕас скамейкалар олохпостор бааллар эбит. Астынным ахан. Үөрэ-көтө көрсөллөр, наар сүбэлииллэр, амалыыллар. Туох документ баарын сүрэҕэллээбэккэ хос-хос быһаараллар маны биһинник кырдьаҕас дьоҥҥо. Бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүн көрсөххө диэри. Саха сирэ информационнай сулууспа үлэһиттэригэр махтанабыт, онтон биһи Аллах аппытыгар олороммут салгыы айаннатан бөдөрөн өтөн иһэбит диэххэ наада. Ол курдук биһиэхэ Аргыс кредит диэн темаҕа кэпсиипсии кэллэ. Аргыс кредит КПК качество уонна квалификация салаатын салайааччыта Клавдия Алексеева ыалдьыттыыр үтүө садана. Үтүө садана. Аха, дьэ, бу Аргыс кредит быйыл 10 сыллаах үбүлүөйдээх сыла буолар. Уонна то бастантан эҕэллир буоллахпыт дьэ. Аргыс кредит оттон туох бу 10 сыллаах үбүлүөйгэр туох хаҥаны уонна туох тэрээһиннэри оҥороҕут? Биһиги бу Сахабыт сирин олохтоохторугар үчүгэй олохтоох, доруобай, бары баҕа санааларын, туох эрэ сыалларын хитиһэллэригэр көмөлөһөбүт. Онон буллаҕына бу 10 сыллаах үбүлүөйбүтүнэн биһиги юбилейный диэн уурунуу арыйбыппыт. Бу бу сылы быһа хаан баҕарар, ханнык баҕарар улуустан даҕаны сылдьар киһи уурунуу арыйыан сөп. Аха, ону төлөпүөнүнэн даҕаны звоннаан холобура ыйытыахтарын сөп бу условиятын. Дьиҥинэн условията боростуой. Уопсайа буланы икки сылга уурунуу арыллар уонна биир тыһыынчаттан 10 мөлүйүөҥҥэ дылы киһи мунньунуон сөп. Ну олана холобура улахан да суумманы ууруохха иһин, эбэтэр кыра да суумманан мунньунуохха сөп. Онон баҕа санааларын, сыалларын ситиһэллэригэр бу дьоннорбут расчеттананнар холобура мунньуохтарын сөп. Бу уурну ставката 12 бырыһын. Уонна алта ый кэнниттэн устар буоллахтарына бу 12 бырыһыннан ылаллар. Эрдэ устуохтарын баҕардахтарына 10 бырыһыанынан устуохтарын сөп. Онон сыалларын туруоруналларыгар бу былаанныахтарын наада. Төһө кэминэн кинилэргэ харчылара наада буоларын. Сөп. Уонна буоллаҕына өссө үчүгэй сонуннаахпын. Аха, бүгүн буоллаҕына бу бүгүн харсын өйүн үс күн устата беспроигрышный розыгрыш ыытабыт. Бу оонньуубут биһиэнэ ыйын ахсын тахсар. Аха, манна буллаҕына уурунуулаах дьоннор кыттыахтарын сөп. Сүрүн бирииһэ бу офистарбытыгар уопсай 10 офистаахпыт, онно барытыгар сүрүн бириистэр бааллар. Ол сүрүн бириистэрбит ювелирное украшение. Дьэрэ. Аха, кэрэҥ ардарбытыгар, онон буллаҕына урунуулаах киһи урунуутугар 10 тыһыынча эбэтэр 10 тыһыынчаттан улахан сууммаҕа арыйдаҕына, уктаҕына, сразу купон талан ылар. Ол купонугар сразу бирииһэ сурулла сылдьар, ол бирииһин тутатын ылар. Ээ, чоона тиийэммин 10 тыһыынчаны уктан бараммын тиийэммин лотереяҕа ханнык паар лотереяны кыйыахпын сөп буолар? Ол розыгрышка офиспытыгар баар бирииһи талан ылаҕын. Талан ылар Тутатына талан ылаҕын. Сөп. Онтон эбии өссө дьокурачылар битигэр сонун бөҕөтө бар диэбитиҥ. Ол туһунан эмиэ баран хырдан иһиэххэ. Маны таһынан буллаҕына өссө биир акционный ууруну арыйдыбыт. Оптимальный диэн бу уурунубут буоллаҕына 17 бырыһыаннах. Хөп, аны буллаҕына бу уурунууну эмиэ Сахабыт сирин олохтооҕо ким баҕарар 16 сааһыттан үөһэ саастаах киһи арыйыан сөп. Паспорт СНИЛС ИНН наада буолар уонна 2ГИС-ка төлөпүөннэрбитин көрөн төлөпүөннэрбитигэр звоннуон сөп уонна условиятын быһаарыан сөп. Эбэтэр офистарбытыгар кэлиэн сөп. Бу урунубут план эмиэ уопсай срога 2 сыллаах уонна буллаҕына 17 бырыһыаннан ааҕыллар. Манна эбиим ду? Манна буллана туох үчүгэй диэн ыйын аайы ааҕыллыбыт бырыһыанын киһи устан туһаныан сөп. Эбии дохуот оҥостуон сөп. Холобура буоллаҕына биһи улахан сууммаҕа арыйан бараҥын били хамнас курдук миэхэ төһө бырыһыан ааҕыллыбытый диэн звоннаан ыйытаҕын уонна офиска кэлэҥҥин уу харчынан эбэтэр картаҕар ыыттаран кэбиһэҕин. Ыйын ахсын соно туһан олоруккун сөп. Туһан олоруккун. Оннук гынаххын сөп. Сөп онотон Аргыс кредиттен бэрт улахан тэрилтэ кини буллаҕына ханнык улуустарга филиаллардааҕый диэххэ. Уопсай биһиэхэ 10 офистаахпыт. Бу 10 офистарбыт биһиэхэ буллаҕынаас Орто Халымаҕа, Эдьигээҥҥэ, Белая гора, Оленек, Ньурба, Бүлүү, Майа. Былырыын Чурапчыга арыллыбыппыт. Уонна булана Дьокуускайга икки офистаахпыт. Биир главный офиспыт Ойуунского 4. Ити Apple Diamond автовокзал районугар бар, үһүс этээскэ. Уонна буллаҕына иккис офиспыт Амосова 1. Ити Кружало туох атыы-эргиэн дьиэтигэр иккис этээскэ бар. Ону булана хайа баҕар офиспытыгар ким баҕарар кэлэн сарсыарда тоҕустан киэһэ эттаадыл үлэлиибит. Көрсүөхпүтүн сөп. Мин Ойуунского барбыт. Сөп очоҕуна мунаттан көрөөччүлэр бидигэр өссө биирдэ бу хотторута кыайан хотторбот буолла хотторута суох беспроигрышный лотереябын санатыахха. Аха. Бу розыгрышпыт үс күн ыытыллар. Бүгүн харсын өйүүн 11, 12, 13 чыһылаҕа уонна уурунуу арыйар эбэтэр уже уурунуулаах киһи уурунуутугар 10 тыһыынча эбэтэр 10 тыһыынчаттан үөһэ сууммаҕа эбии уган биэрэр буоллаҕына тутатына бириис сүүйэн ылар. Эй, сөп, сөп. Аха, онтон аргыс кредит бұттан инники былааннара диэххэ буллаҕа бэрт улахан тэрилтэ өссө ханнык улуустарга филиаллар арыллаары турарый, өссө туох инники үчүгэй баҕай барыллар баалларый? Биһи буллаҕына бу уопсайынан тэрээһиннэрбит элбэхтэр сыл устата хэп. Аха. Биһи буллаҕына школа успешных людей диэн бу куораттааҕы нэһилиэнньэбитигэр аналлаах тэрээһиннэри ыытабыт. Онтукайбыт били ыйын ахсын эбэтэр тын көтүтэ-көтүтэ буоллар даҕаны буолар. Манна буллаҕына биһи офиспытыгар били урбаанньыттар кэлэннэр кэпсииллэр, били хайдах үлэлэрэ баран иһэрий, кинилэр хайдах аҕалаабыттарай, хайдах били табыллыбатах түгэннэригэр туох опыттаахтарын игин барытын кэпсииллэр. Ону, ону үллэстэллэр. Ону таһынан буллаҕына бриллиантовый возраст диэн бу аҕаһастаах пайщиктарбытыгар, кинилэр доҕотторугар аналлаах хылын ахсын хыл устата хаста да буолар. Кыһыны көрсөбүт, күһүнү көрсөбүт, ыһыахтыыбыт, аһаа, күөх маайы көрсөбүт, барытын тэрээһиннэрбит элбэхтэр. Маны таһынан буллаҕына Һылга иккитэ улахан розыгрыштаахпыт. Аха, бу розыгрышпыт буоллаҕына ыһыаххананан буолар уонна хаҥа дьылга ананар. Аха, бу розыгрышпыт сотору хаҕаланара буолуо, онон буллаҕына бэлэм сылдьын кэлэн ыйытылаһын, солуннары истэ сылдьын, саҥа күнү көрүн диэн ыҥырабын. Аха. Маны маны кэллэхпинэ хас ырайы кэпсиэхпит. Сөп. Кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Айар тутар үлэҕэ туттан өссө аргыстаах, алгыстаах буоллун диэн этэбит. Сөп. Ата күндү көрөөччүлэрбит күһүн дьон уоппускаттан уонна каникултан тахсар үлэ тэтимигэр киириигэ киириигэ биһиги ыарахаттарга сүөхпүтүн сөп, ыарахан буолуон сөп, күһүҥҥү хаандараны кытта хайдах охсуһабыт киирсэбит диэбиттэр. Кэлэр сюжеты көрүөххэйиҥ, сэргиэххэйиҥ, сүбэ-ама ылыаххайыҥ. Күһүн үгүстэр санаалара түһэр, мэлдьи оҥорор дьыалаларынан дьарыктаныахтарын баҕарбат буолаллар. Бу өйдөнөр, киһи энергията уоппуска кэннэ үлэ дэһиимигэр киирэргэ барар. Таһырдьа биллэрдик тымныйар, аралдьыйарбыт аҕыйыыр. Онон санаа түһүүтэ барытыттан хал буолуо курдук турук киһи тугу да гыныан баҕарбат буолар. Маннык түгэҥҥэ уйулҕа үөрэхтээҕэ бэйэни аралдьытын диэн сүбэлиир. Уонна үөрэххэ холобур оҕолор эмиэ стресстэн эбэтэр улахан дьоннор эмиэ былыт баттыыр да туох ньымалар баалларый? Отон бастатан туран киһи холобур хөбүлүүр дьарыктаах буолуохтаах. Хөбүлүүр дьарыктаах киһи бэйэтин тугунан эрэ аралдьытынар буоллаҕа дии. Туох баҕарар буолуон сөп холобур ким эрэ баҕар уруһуйдуурун хөбүлүүрэ буолуо эрээри дьарыктаммата буолуо батта ким эрэ аралдьыйа хатыахха наада. Билэйбиэттэн ду самокаттаан ду диэбит да. Ити буоллаҕына били эккин хииҥҥин хайыннарыы диэн баар диэбэт да. Ол эбэһээт киһи олоҕор баар буолуохтаах. Хаатыр күҥҥэ чаас аҥаараңын курдук зарядкалаан дуу, аэробикалаан дуу хамныы сылдьар киһи этэһиини хамныыр буоллаҕа диэбэт да. Ол иһин сэргэх сылдьар. Билиҥҥи кэмҥэ буоллаҕына дьон үксүн төһө даҕаны билигин чөл олох эҥин диэбиппитин иһин олороллор дьэ. Бытта барысын да фитнеска да сылдьыым холобур бытта аҕыйах туох эрэ дьарыктаныыны оҥорууҥ бэйэҕитигэр туһалааҕы оҥорон уонна режим дня диэн булгуччу тутуһуллуохтаах. Уугун хаммак буоллаххына киһи уопсайынан ол хандраата да суох этэһиинэ хынньаммат буоллаҕа диэбэт. Бириэмэтигэр утуйан, бириэмэтигэр туран, сөптөөхтүк аһаан, Билигин хайдаҕый аһара минньигэһинэн иҥин үлүһүйэллэр дьыбат. Аны хаахарын киһи хачайыы оннук айылааҕы үчүгэй буолбатах буоллаҕа дии. Да минньигэстэн холобур ити горький шоколад баар дии шоколад. Оннугу иһиэххэ ну биле араас оннук маннык эбиликтээх аһы аҕыйатыахха наада. Аны туран үгүстэр битэмиин иһэн саҕалыыллар. Бу манна ордук болҕомтолоох буолуохха наада. Аан бастаан анализ туттаран, ханнык битэмиин тиийбэтин чопчу билэн, быраас сүбэтин эрэ кэннэ битэмиин иһиэххэ наада. Өскөтүн көннөрү сэрэйэҥҥит истэххитинэ, дьайыыта төттөрү буолуон сөп. Ону битэмиининэн бэйэҕэ көмөлөһүөххэ сөбө буолуо гынан баран, ону быраас хонтуруолугар эбэһээт иһиллиэхтээх буоллаҕа дии. Тоҕо диэтэр, бэйэҥ ылан үттүлүбэ иһэриҥ баҕар иҥэмтиэтэ да суох буолуон сөп. Тоҕо диэтэр, ханнык эрэ битэмиини кытары ханнык эрэ тугу эрэ эмиэ иһиэхтээххин иҥэрин курдук. Киһи төһө кылларынан үчүгэйи саныахтаах, үчүгэйгэ тардыһыахтаах диэн уйулҕа үөрэхтээҕэ чопчулуур. Өссө эбии өҥ-дьүһүн дьүөрэлэһиитэ киһиэхэ ордук үчүгэйдик дьайыан сөп. Холобур, хара саарыл өҥнөөх таҥаһы кэттэххэ, ордук күһүҥҥү кэмҥэ үчүгэй эбит. Хандра уйулҕа үөрэҕинэн көрдөххө, икки нэдиэлэҕэ диэри уһуннаах. Өскөтүн икки нэдиэлэ иһигэр эн чөлгөр түспэтэххинэ, ол хандра буолбакка, кырдьык депрессивный турук буолуон сөп буоллаҕа дии. Ол иһин икки нэдиэлэтин ордук уһаатаҕына, уйулҕа үөрэхтээҕэр бастаан тиийэн консультациялыахха сөп. Депрессияҕа киирбит дьон бырааска көрдөрүнэн эмтэнэллэрэ наада. Онтон күһүҥҥү санаа түһүүтүгэр ылларбыт дьон үчүгэй киинэтэ көрүҥ, сүргэни көтөҕөр ырыаларда истиҥ, ыллааҥ, массажка сылдьыҥ, эбэтэр медитациялаан, ураты астаан, саҥа дьарыкта булаҥҥыт бэйэҕитин төһө кылларынан аралдьытыҥ. Киһи санаата күүстээх, онон ханнык да халлаан туруга дьыл кэмэ киһини баттыа суохтаах. Жулус Иванов, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Чахчы даҕаны киһи санаата күүстээх, онон күндү көрөөччүлэрбит чэгиэн-чэбдик туруктаах дьыаххайыҥ, көхтөөх буолуоххайыҥ, үөрүөххэйиҥ, көтүөххэйиҥ, саҥа күнү уруйдуу-айхаллыы көрсүөххэйиҥ, саҥа күн биэриини астына-дуоһуйа көрүөххэйиҥ. Тиэххэ күндү көрөөччүлэрбит Сахабыт сиригэр ыҥырыаны иитии балысханнык сайдан турар, сарсыардааҥҥы сандалы остуолбутугар турар минньигэс мүөт хайдах, хантан ылылларын билээри биһиги устар бөлөхпүт Хаҥалас улууһугар тахса сырытта. Кэлэр сюжеты көрүөххэйиҥ, сэргиэхэйиҥ. Өктөмҥө күннээх сарсыарда Петр Савич Федотов ыҥырыаларын көрөр, хайдах туруктаахтарын кэтиир. Халлаан улам сүрүүдүйэн, күһүҥҥү хаһыҥнар уонна кырыа кыһын чугаһаан, уйаларын сылааска тутарга сыратын уурар. Кыһыммыт уһун баҕайы, ол иһин онно бэлэмниэххэ наада. Специально туох зимовник диэн дьиэ оҥоһуллар тутабыт. Ол онно ну, около 0 градусов тутуохха наада кыһыны быһа биир кэм биир температура буолуохтаах. Уонна салгын хамсыахтаах. Форточка аллараанан үөһээнэн форточка баар буолуохтаах. Өр сыл олохтоох оскуолаҕа айымньылаахтык үлэлээбит биология, химия учуутала, педагогическай үлэ бэтэрээнэ, Российскай Федерация үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгуна Петр Федотов ыҥыранан дьарыктаммыта түгүрүк уон сыл буолла. Олороллор. Бу билин мүөт, кыстыыр мүөттэрин мунньа олороллор. Ыҥырыа төһө да кыратын иһин киһиэхэ улахан кутталы үөскэтэр харамай. Кыыл курдук бу мин иччим кинини тыыппаппын диэн өйдөбүлэ суох. Ол иһин бу үлэҕэ бэйэни харыстаныы бастакы сорук. Таҥаска улахан болҕомто ууруохха наада быһыылаах дии. Ыҥырыаны кытта үлэлииргэ болҕомто наада. Тоҕо диэтэххэ, сыыһа-халты тутуннахха, кинилэр тигиэхтэрин сөп. Тиктэхтэринэ киһиэхэ туох буолуон сөбүй? Киһи доруобуйатыгар төһө улахан буортулааҕый? Оттон туохтаах ыҥырыа дьаатыгар аллергиялаах дьоннор бааллар. Ол дьон улаханнык аллергияланнар эмсэҕэлиэхтэрин сөп. Таҥас икки хос бүрүллүбүт двуниточнай матырыйааллаах, киһи этин толору сабар буолара сүрүн ирдэбил. Төбөҕө ханнык баҕарар сеткалаах сэлээппэ барсыан сөп. Ол эрээри манна да болҕомтолоох буолуохха наада. Ыҥырыа киирии уохтаах. Онно бу сирэйгэр холобура тыаллаах күн үлэлээтэххинэ бу сетка сирэйгин таарыйа уохтаах. Таарыйдаҕына манна олорор ыҥырыа тигиэн сөп буолла. Ыҥырыа уһун күнү быһа көрүүгэ наадыйбатынан үчүгэй. Сүрүнэ сөптөөх условия. Петр Савич күн бүгүн 15 пчелосемьялаах. Бу мантан сылга 15-тэн сүүрбэҕэ диэри киилэ мүөтү ылыахха сөп. Июль иче уонугар игин мунтан иин главный взяток диэн хааланнар. Ол онно үүнээйи барта ситэн элбэх нектар таххар кэмэ. Июль От ыйа бүтүөрнэ. Вот, онтон август ый саҕатыгар мүөттөрүн устабыт уонна кыһыҥҥа бэлэмнээн барабыт. Бу билигин кыһыҥҥа практически бэлэм тураллар. Биллэн туран, манна хаһаайыстыбаны тэринэргэ көҥүллээх, лицензиялаах буолуохтаахпыт. Судаарыстыба өттүттэн араас сокуоннар, хааччахтар, быраабылалар үгүстэр. Быраабыла быһыытынан вообще маннык туох иһигэр населенный пуун иһигэр ыҥырыыны тутуу быраабылалаах. Ону биир бастакы быраабылата үрдүк 2 миэтэрэ кэриҥэ үрдүктээх олбуор баар буолуохтаах. Оччо үөһээнэн көтөллөр буолла дии. Сүөһү киһи үрдүнэн көтөллөр. Вот, ити биир аамай сүрүн быраабыла. Уонна санитарный надзора барыахтаах. Туохтарын ыарыылаахтар иин буолла дии. Ону вот ыарыыта суох суох диэн бэрэбиэркэҕэ ааспыт иин буолуохтаахтар. Фитосанитарный. Петр Савич баай уопуттаах ыҥырыы иитээччи буолан, хас да көлүөнэ ыҥырыы иитээччилэри үөрэттэ-такайда. Сатабыллаах үөрэнээччилэрэ хаһаайыстыбаларын улам кэҥэтэн, сүүһүнэн киилэ мүөтү ылар кыахтаммыттар. Сөптөөхтүк дьаһаннахха барыта табыллыа турдаҕа. Саамай сүрүнэ киһиттэн баҕата эрэ наада. Эппиккэ дылы, баҕалаах маска ыттар. Аскалон Семенов, Андрей Сакиритов, Саҥа күн, Хаҥалас. Күндү көрөөччүлэрбит дьэ биһиги Аллаах аппытыгар олороммут айаннатан бөдөрөҥнөттөн иһэббит. Ол курдук Пси Про куйаар истиҥ кэпсэтии диэн биһиэхэ буоллаҕына ити темаҕа кэпсии-псии сырдата кэллилэр. Максим Киревуш Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет психологическай көмө киинин салайааччыта Евгения Иванова уонна сүрүннүүр психолог Ксения Савинова үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьэ, сүрдээх ураты уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ туһалаах буолуон сөптөөх проект оҥоһулланар эбит. Пси-про пространство диэн дии. Тон боросудуга эттэххэ дьоҥҥо-сэргэҕэ арыый уустук оҕустук киириэҕэ ити тыл иһин пси-про диэн тылтан хаалыахха. Сөп. Күндү көрөөччүлэр, үтүө сарсыарданан. Бүгүн биһи бу Хотугулуу Илиҥҥи федеральный университет психологическай киинин үлэһиттэрэ кэлэн олоробут. Аха. Биһи буоллаҕына Пространство пси про душевные диалоги диэн учулуйдахха проегынан быйыл Ил Дархан гранын сөбүлэнин ыламмыт, үлэбитин салхаан эрэбит. Ону бу дьоммутугар сэргэбитигэр билиһиннэрээри кэллибит эһиэхэҕэ. Бу проект оттон дьиҥэр ис-иһиттэн тахсыбыта ыраатта. Биһи кииммит хүрбэттэн тахса сыл үлэлиир. Ол курдук буллаҕына бу үлэ түмүгэ биһиги бу үлэһиттэрбит, бэйэбит психологтар өр сыллаах үлэбит маннык көрдөрүүтэ курдук буолуон сөп диэби курдук. Биһи сыллата араас психологическай техникаларга үөрэнэбит, бэйэбитин сайыннарабыт, үрдэтинэбит. Оннук маннык үлэлэни ыытарга бэлэм буолабыт диэммит бу үлэни нэһилиэнньэҕэ таһаарарга былааннанныбыт. Ол иһин буллаҕына Пси-про диэн уопсайынан психологическай эйгэни киһиэхэ тэрийии диэн буолар сөп. Ол курдук, холобура, психологическай эйгэ диэн бу туох үлэттэн турарый диэн. Бастатан туран, киһи кэллэҕинэ биһи кинини кытары кэпсэтэбит уонна биирдиилээн консультация буолар. Ол бу консультация кэмигэр киһи психологы кытары билсэр, уоскуйан арыллар, да, бэйэтин туора кыһалҕаларын кэпсиир. Ол кэннэ була үлэ барбытын кэнниттэн биһи психологическай тренинг тэрийэбит. Психологическай трениннэр буоллаҕына именно бу билигин ыытар псипро проекпытыгар түөрт теманы таллыбыт. Бу түөрт тема кыдьык наадалаах уонна бу түөрт тема түмүлүннэҕинэ киһи уопсай системнай төр көмө ылыаҕа диэммит. Бастакы темабыт буоллаҕына холобура оҕону кытары күннээҕи кэпсэтиигэ хайдах бэйэ-бэйэни өйдөһүөххэ сөбүй диэн. Холобура бу биһи СВО-ттан да кэлбит буоллун, бу биһи Тус проекпытыгар. Но ылан көрдөххө бары ыалга бартыгар да бу мин хайдан улаатан эрэр оҕобун кытары хайдах өйдөбүллээхтик, хайдах кинини кытары сөпкө өйдөөн мин кинини кытары этиэхпин баҕарарбын тиэрдиэхпин сөбүй диэн сөп. Ол иһин бастакы тренингмыт бу кэпсэтии тула буолар, коммуникация тула сөп дьиэ иһигэр. Иккис кэпсэтиибит буоллаҕына Уопсайынан, оттон билигин дойдубут барыта даҕаны уонна уопсайынан бу именно чуолаан СВО-ттан кэлбит семья стрессовый ситуацияҕа сылдьар дии. Ол стресстэн хайдах бэйэни өрөһүнүөххэ сөбүй? Хантан мин бу ис-испиттэн бэйэбэр ресурс булан, бэйэбэр көмө оҥоруохпун сөбүй диэн психологи кытары тэҥҥэ үлэлэһэн оннук суол булар сөп. Онтон үһүс хайысхабыт диэн уже туох арт-терапия диэн хайысха бар психологияҕа. Ол онон буоллаҕына туох глина терапия, песочная терапия диэннэр бааллар билигин. Онно буоллаҕына уруһуйунан хөп бу үс методынан сиэттэрэн киһи бэйэтин үс туругун таһаарар. Сөп. Холобура, хатаан харааза этиэн сөбө суох буолуо сөп. Холобура, бэйэтэ даҕаны билбэт иин буолуон сөп. Ону буллаҕына бу техникаларынан көмөлөһүннэрэммит биһи ис, киһи ис туругун үөрэтэн, киниэхэ сүбэ биэрэ көмө буолар сөп. Уонна булла бу эйгэбитигэр өссө психодиагностика диэн бар да. Аха. Тон боростойдуу эттэххэ тест толоробут диэханааччыларбыт дьоннор. Ол онно эмиэ ылан көрөөрү гынабыт. Хөп, онно була чуолаан холобура дьиэ кэргэттэргэр, СВО участниктарыгар маны ыытаммыт туох ыарахаттар баалларын көрөммүт, кинилэргэ аны көмө оҥороору гынабыт. Ол иһин бу ПСИПРО диэн улахан эйгэ. Хөп, хас да көрүннээх үлэ. Ол ону түмтэхпитинэ кыдьыкты киһи туругар көмө оҥоруо этибит диэммит маннык ааттаатыбыт. Сөп. Ксения Петровна атылы биэрэккэйин, оттон бу бырайыага оннуттан ханнык улуустарга бараары сылдьаҕыты уонна сэрэтэн кэбиһэххэ дьоно сэргэни. Биһи бу саарсын Момо улууһугар көттүбүт. Онно буллаана бу проегынан өссө Хаҥаласка барыахтаахпыт. Хаҥалас улууһугар. Лата икки улууһу хабар курдук буолан тахсабыт. Онтон тэҥнээн көрөһүҥҥүтүнэн хоту улууска үлэ барар уонна киин улууска сыртаххыт дии былырын Хаҥаласка. Оны тэҥнээн көрө буоллаххыт дии, хассын мумаҕа баран бараҥҥыт. Онтон Хаҥаласка былырын хайдах сылдьыбыккытый? Былырын биһиги атын проект чэрчитинэн сылдьыбыппыт. Ол иһин буоллаҕына ити бөлөҕүнэн үлэлэр акылааттарын да ханна чопчулаан биэрдэхпит Ол иһин буоллаҕына кыратык эбэн-сабан, тупсаран бараммыт быйыл ити граҥҥа биэрдэхпит Ол иһин ити программанан өссө хайаарыбыт дьону өссө элбэх дьону хабаары. Сөп онтон бу хоту улуустары уонна Муоманы уонна Хаҥаласар олохтоохтор буолбакка биһиги Дьокуускайбыт олохтоохторо эмиэ туһаныахтарын сөп дуо? Хаһааҥҥыттан онно? Оттон биһиги билиммит диэххэ да, олор би биһиэхэ этиилээх кэллэхтэринэ биһи хаһан да аккаастаабаппыт. Ону холобур быйыл холобур бастакы хардыыбыт ити грант буоллаҕа дьэ. Ону холобур баҕар эһиил аныгыс кэнэҕэскитин даҕаны да холобур атын туохтарга эмиэ кыттан иһэрбит буолуо диэн саныыбын. Бу туохха көмөҕө үксүн ханнык дьоннор туох дьоннор СВО буолбаккалар өссө туох дьоннор көмөнү туһаныахтарын сөбүй? Именно бу проегынан дьиэ кэргэн тэрэ аймахтара чугас доҕотторо эмиэ кытта ыһыахтан сөп буоллаҕа дьэ. Сөп. Күнү көрөчүлэр оттон күндү ыалдьыттарбыт диэх. Кэлин ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт. Өссө даҕаны оттон дьоҥҥо-сэргэҕэ көмөлөһөр үлэҕит, таһаарыылаах, кыайыылаах-хотуулаах уонна хайатар даҕаны дьоҥҥо-сэргэҕэ көмөнү, өҥөнү аҕаллын диэн алгыс тылбытын аныыбыт. Өссө даҕаны кэлэр буоларыҥ, ыалдьыттыы буоларыҥ. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, биит мигиннин биир час устата бииргэ буолбуккутугар махтанабын. Хайатар даҕаны бу эфиртэн эһиги туһаныы, өҥөнү ыллыгыт ини диэммин эрэнэбин. Онон өссө даҕаны көрсүөхпүт. Этэҥҥэ буолун, чэгиэн буолун, чэбдик буолун, баянайдаах буолун. Көрсүөххэ диэри.